Devlete taarruz etmek, Allah'ın davasına taarruz etmektir. Bütün bunları bana olan garezinden yaparsın. Kim olasın ki ben sana garez edeyim? Baysal'la evleneceksin. Hem de yarın. Ayırın bunun etlerini. Nihayet aramızdaki satranç sona erdi. İntikam vaktidir yiğitler. Yüreğim yüreğinle birdir demedim mi ben sana? Versin elini. Ocağımıza, çadırımıza gidelim. İkimiz içinde başka yol kalmadı. İntikamımı kızgın demir gibi yüreğime dağladım. Şimdi de senin kanınla soğutacağım. Demek kaçarsın sonsuz. Kaçacak yerin kalmadı Hasan Sabbah. Teslim ol. Uyanış Büyük Selçuklu yarın TRT 1'de.